Yaꞈ puiˉ chaw kaꞈ g'a jehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ leh yaꞈ hk'aˇ k'oꞈ e nyiˇ maˬ ca lawˬ le. Zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'o ca zuhꞈ laˇ mehˍ. Zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, laˇ ve yaˇ zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ puiˉ chaw kaꞈ g'a jehˇ baˬ ve yoˬ le. Hk'aˇ ve hkawꞈ ha baꞈ ceh ve le shaꞈ. จังหวัดราชบุรี k'oˆ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇmiˬ loꞈ e hpawˇ ve yoˬ le. Hk'aˇ kuiˬ k'awꞈ bawehˇ kaꞈ k'ehˬ jaˇ law le. Bawˬ pawˆ hk'e te tiˉ k'o maˇ suhˍ ve le bawˬ pawˆ. Hpawˇ k'o, mvuhˇ pawˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ la le. Chi ehˉ teˇ maˬ cawˬ, teˇ ve teˇ maˬ cawˬ le.